Alates järgmisest nädalast tihendatakse Tallinnas busside graafikuid. See puudutab eelkõige tipptunde ja liine, mis on suurema täituvusega. Arvestas viimase aja statistikat haigusjuhtumite osas, on Tallinn otsustanud, et järgmisel kahel nädalal tööpäeviti kokku 21 liinil me paneme täiendavaid väljumisi. See täiendav väljumine tähendab seda, et sõidavad kaks bussi korraga. See tähendab seda, et just nimelt nendel väljumistel, kus on üle keskmise bussi täituvus, ehk siis tiputunni väljumistel me paneme korraga sõitma kaks bussi, nii nagu see oli ka kevadisel perioodil teatud liinidel. Seal, kus on võimalik, seal me kindlasti paneme ka liigendbussid tavabusside asemel. Praegu meil tõsi on võimalik Vabariigi valitsuse palvel, et saata tiptunni ajal just rohkem bussi liinile tänu sellele, et me värskelt hankisime nendele uusi busse ja vanad bussid me ei ole veel maha müüd. Busse piisab, me praegu tegeleme inimeste komplekteerimisega, et just nagu selleks, et tipptunni ajal natukene hõrendada inimeste tihedust ühistranspordis, sest kõik me teame, et mida rohkem inimesi on kuskil kinnises kohas ja seda suurem võimalus, et seda sotsiaalse distantsi üle võimalik hoida. Ühtlasi hoolitsevad enam kui 50 Tallinna linna transpordi aktsiaseltsi töötajad mitu korda päevas selle eest, et liine teenindavad sõidukid oleksid desinfitseeritud ja puhtad ning reisijate sõidud mööduksid turvaliselt.